Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыдысты кикбоксингӕй ерыстӕ. Архайдтой дзы сӕдӕрыгон спортсмены алы районтӕй. Спортивон мадзал расидынц ӕрвылаз. Йӕ аразджытӕ сты нӕ республикӕйы физикон культурӕ ӕмӕ спорты министрад, стӕй республикӕйы кикбоксинджы федераци. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кад гӕххӕттытӕй, кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ равзӕрстой иугонд командӕ. Уыдон дарддӕр архайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты, цӕудзысты Дагестаны, город Избербашы. Райсом бон нӕ кӕстӕртӕ фыццаджыдӕр рӕзфӕндагыл кӕй лӕууынц, уый ӕмӕ сӕ хъару вдисынц ацы ерысты, цӕй тыххӕй уой уӕлахиз ӕмӕ фӕзминаг иннӕ фӕсивӕдӕн, кӕцытӕ нӕма цӕуынц Навидмӕ кикбоксингмӕ. Райсом уыдон дӕр уыдзысты нӕ цуры, ӕмӕ сыл мах цин кӕнстӕм ӕмӕ фехъусут сӕ ном дӕр, сӕ мыггаг дӕр.